Lamsogo khajani takhuk tei bukhuk songno, phaidi chwng Elembak Kwtharni kok tangsa tangnwi khwnalainai. Mark swima kothoma kahamni 13 odhaini 24 podni simi 27 pod jora. Oro kok bokhorok swijak tongo, Borokni Sajla phainani kok. Phaidi chwng khwnalainai. A tekto rwjak bai khe sal mwnak anw, tal tei chwng glak, nokhani athukrirok klai anw, nokha gwnangwi jangrijak anw. Aphuru khe Borokni Sajla nukjak phai anw. Bo chumui-o khe belai phan kwrak wngwi chwngsasa khe phai anw. Bo suarirokno haktorni babai bwrwi-o rohor anw, hakhe borok Kaitorni chongjak bororokno haktorni yaphang buchuk thum phai anw. Elembak Kwtharni kok khwnamani joto khwnai tongnai takhuk tei bukhuk songno Kaitor hamari kupulung khe rithung. Amen.